Kinapalabas, naggulagol ni Marie Chris idarakupen ken agkan ni Ramil. Saan ngay manugot iti kayat na amapasamak. Nagkita daramil ken Chari iti may sapas ken anabartek maten. Idi makariing, naklaat idi makita na ni Chari iti abay na. Kat nariribukan, idi maamiris na dagiti pasamak. Nagsangit laeng ni Chari. Tinungpal ni Romano ti Karina ken ni Peter nga igatangan na iti kotsena. Iti panagkukuyog da kada Peter ken Ramil arag pasyar, dimlaw ni Marie Chris karag iti tigtignay ni Chari. Aging gay tinamon na nga aginaw tigayem na. Ita papagayam, denggan nyo tituloy ti makalawas sa pakasaritaan anapauluan. At daisem ay kay batugan tilwa. Dito'y drama tayo, Sonata ni Aya. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. Ay, nagbayag lakit din ni Chari. Itay pwede tao naga. Kat ni Ramil. Awan pa'y laang. Marie Chris? Awan ka di paniraman? Awan pa'y nga rod. Chari, ano pa mas pasamakin ka na? Agpudno ka man kanya. Masikog kanya. Huh? Marie Chris? Wan? Masikog ka. Anya? Awan mo't amo ka kaya nayat mo. Sino ti ama ti sikog mo? Pag-awanan na ko, ma. Ni Ramil ti ama ti sikog ko. Anya? Sana po na dayta. Dari, kasano na pasamak dayta? Mabitlaan nga, saan ka po ang panaw? Apay, anya taramida. Awagak ni Ramil. Anya pang panggapam. Saan ka nagsaludsod bay? Agulay mo ka! Ramil! Madamag ngagman maniho. Apang imawag ka pa lang. Umaya kong dita. Saan ka nagtuloy? Kadwak ni Chari ita. Ada na patagapagsalitaan ni... Ha? Mabit lang. Sige. Adang taksi. Lumugan ka, Chari. Manmanutit tao dito'y parke. Nasaya at launay adito iti pagsaritaan ta, Chari. Pag-awanan na ko, ma. Sige. Denggak ti palawag mo. Kasano ang nasikugan na ka ni Ramil? Idintuta ang mumet nga gayan ayat kami. San ka di? Nagrana kami iti may sa apaskan. Agpada kami na bardak. Napan kami iti may sa hotel. Kat idya na pasamak ti saan kumarumbang. Awanan ka itipain. Sinulisog mo ni Ramil. Saan ka di? Sumumbat ka! Diyan ka bansa ni panang tumpam kanyak. Kapuna sana na may sublipay tinapasamak. Awan sir bim agayam! Amo nga agayan ayat kamin! Amo
Ambisyosa ka! Juan, ako. Sana to na makasara kiti kas kini Ramil. No sana kay kasara ni sa Romano ti kasaritag tap na itagder na ti dayaw ko. Pumanaw ka na. Di kan kayat ang makita. Manipod ita sa antan nga agpagayam. Peter, apay nga daw ka dito ibalay. Padala ang nagsaritaan mi kinitatang mo. Oh, aping sangsangit ka. Ano tinapasamak? Pangasim, saan ko mapailaing nga ita, di ba nagsarita ta? Sige. Pagabilak na Ruden. Anya, di basol ko kan karamil. Apay, anipay, tari agayem ko. Apay. Naitungtong ka man nga tan kinipidong. Nadlaw ko man asim mangputan ni Marie Grace. Nay, Pita, apay ama ikulkuleng ka. Nang, pag iso ama ilokat tiri daw itay dumting ni Marie Chris. Agluluwa. Nay, apay nga ta. Nagsungbat dakin ni Ramel. Awan amo kasaan da pag kinaawatan nanang. Anong, no apay ngagsangsangit. Masya na kung nakin kwa na. Kagangay nga adati di pag kinaawatan dagiti agayan ayan. Saan ta na problema dayta? Umay kagit dit, amang rabi itan. Sige nanang, amo ka mabisin kayon. Ito na ang araw natin. No amukla ko mahangagdanon ta dito'y balay daramil. Sana kun ngay may. Saan pa yung amo ni Ramil ama si Kugat? Sige. Mapanakon. Chari? Mariclis? Nagkuyo kayo, mat. Saan kami nagkuyog? Nagrana kami laang. Sige. Agsarita kayo ato. Saan ka pumana, Marquez? Si Katimasa po lang makasarita. Datatid nga agsarita, Ramil. Amon da ito ni Marie Chris. Masikugak kat sikat ti amana. Ha? Anyan da ito yung pananglo ko yung kanya. Ngam, awanan ti mabalin ko. Masapol nga ikasar mo ni Chari. Tapno saan nga agbalin a bastardo ti sikog na. Girl, I need you. I need your love. Nangag ko, tinagsasaritaan nyo kada Marie Chris Kanchari. Anya laki din dito yung inaramin mo. Ikalan asyan kini Marie Chris. Saan ko nagaytan ti amin, Papa? Agpada kami anabarte kin Chari. Nga masikugan ni Chari. Di mo mabalin abay-bayan. Masapul nga ikasar mo ni Chari. Nga ni Marie Chris tayo ahitag, Papa. Dakdakkel ti karbangan ni Chari. Kasano ko mga ibagawi dita? Ni Marie Chris tayo ahitag. Isu ti rumbang ikasar ko. Babalin ko asustintuan ni Chari. Kinti anak minto. Ket dumakkel ti anak yo bastardo. Kayat mo kadi ngidakdakkel na ti panakauyaw na. Ay, jak ipalubos. Baba,
Bayandak ko maasak kag desisyon. Kat namnamaam nga umanugot ni Marie Grace. Kalpasan ti panang lokom keng kuha na. Saan ko alinuko pa? Uliti ka di pa lang timbaga kada kayo. Saan ko anagayatan ti amin na napasamak kada kami kinitsari? Agyaman tan kipagkita ka kanya. Pakawanak ko ma. Ay ayatin ka, Marie Grace. Ulbod ka. Kasanong ibagang ay ayatin nak. Idinto Pangasim. Saan ka nagsangit? Yakuman kaya ti makipagkita ken ka. Tanya kumapay ti serbihin na Ramil. Ada-ada ang amadudog ti puso. Dumungit ka. Sikat ikasar ko. Kasaritak ni Chari. Sustintuak ti pasngay ng anak mi. Saan? Jak umanugot. Ha? Saan nakadinghi ayatin? Sana narumbang nga damagan pa iti kanya Ramil. Anya laang ang tirik na. Sana tumit laang nga naraksak. No amok nga adan to taong agsagsagaba. Saan ko ngay ayatin ni Chari? Amo. Saan nakmat ngay ayatin? Day tatidak kalabidot mo. Ginsan na kan akayat apaluspusan ni Chari. Wala nga Diyak kayat nga ada amadadal ti pa nagpagayam mi. Gayam na ti gayam, Ramil. Kan siya kunti ang sakripisyo. Uray ka ipapanan ti pa nagsagabak. Malaksid ka dagiti dadakkel mo. Masapol ko ti sabali apang ibagaan iti marikrik na. Ay, nalakit da ito ang nagtungpalan niyaw kiniramil. Kunak man no awan ti problema, ti ayan ayat iyo. Pasensya kayo lakuman, Nanester. Diyak magawid ang ti panagarubos ti luwak. Narukop ni Ramil iti sulisog. Ket tinasakit. Tibay mismo agayam ko. Amok ana sa para ken kati amin, Marie Grace. Ngam laglagi pong kuma. Adda isem akay batugan ti tunggalwa. Kas labumtak ti barukong ko iti sa nana. Sana kun nga agbayag pay. Masapul mo ti agmay sa. Tapno makapagpanunot ka anay ba. Ang saan mo kumaadangran ti bagem? Nanang, amo kung no anya ti problema da Marie Grace kan Ramil. Maluksaw ni Ramil. Angan, adama siya na kini Marie Grace. Naikari siguro, asaan da nga agkagasa, tanak ko. Ni Marie Grace kumatirumbang nga ikasar ni Ramil. Amok ti ugali ni Chari. Saan anasaya at ngagpanunot ka iti dakas iti paadam matao. Pasensya kayo nang. Wano, ay mabit lang Peter. Maluksaw ka kadiki ni Ramil, gaputay ayatong pailaang ni Marie Grace. Jak kaya ti makibiyang nanang. Jak kaya di amo no kasano akasaritak ni Marie Grace. Agyaman na, Camille. Matayak laki titibain og pasngaya kabalasang. Chari. Saan ko abasol di amin? Diyak na gayat na tinapasama kiti nagbadan ta. Sakbay a pinaayabak ni Chari tapno matinong ti kasaryo. Nalpasta na nagsarita. Amok ang mapilit-pilitan ka lang amang ikasar kanyak. Tani Marie Christi ay ayatam. Saan nag-akaayan-ayat?
Jack may palubos at tumao ti apo ko kabastardo. Ikasar na ka ni Ramil. Agyaman papa. Kaya't ko makasarita dagiti dadakkel mo. Agsasango tayo tapno matunagan ti kasarya. Mabait lang, Papa. Sige, ituloy tag sarita. Uminom lang. Niya, malik-likanan ni Chari. Girl, I need you. I need your love. Naamo kini Chari. Saan ka na sumsumra kiti trabaho? Nagkidawa kiti napaot a bakasyon. Tsaka mo nagsubli apay iti trabaho. Amok tirik na mitiyag naman. Kasapulam ti kasarasarita. Diyak kayat ngay ayan na, Peter. Nimin, ad-adalaing ang makarik na ak iti saan. Mari Chris. Diyak ka mo ti ibagak. Ngem amok. Makalipat kan tumadlaing. Ay ayatit ni Ramil. Amok ay ayatit na. Ngem narukop iti sulisok. Laglagi pa. Adda ka kanayon iti abay mo. Yati kaya't mo asawan, Peter. Amo kasan ng nuretyo ka nito. Saan ka nalipatan, Mari Chris? Nagtalinad ka riti pusok. Awanan ti mabalin ko, Chari. Itilaksit ti amin. Kaya't ko pailaang ti agbalin ang nasaya at agayam mo. Agyaman ako na, Mari Chris. Diyak plinano ti amin. Iso siguro ti gundamay. Sapay ko ma. Tanaragsak ti panagdenayo kan ni Ramil. Awan tiga po na asan kami to naragsak. Kalpasan na makapagkasar kami, Mari Chris. Samay-sabay. Awan sa bali anapatag kanyak. No saan ati pan nakatumpal ti arap paat ko. Chari. Oo. Ape, nagsinay ka? Sige. Iparparo pa mga ambisyosa saan ka di? Diyak kaya ti agibet itinadagsan na balikas. Tanong man naging bubukod ako ma, Chari. Oray masikugkan. Sa anak nga imanukot. Anya ti kaya't mo asawan iti dayta? Tiyakit palupos. Ngam na panunot ko. Sana rumbeng nga ayatik pa'y ni Ramin. Gapot na narukot. Saan kayam ang mapagtalkan? Dahil lang kinabati nga ibunong tanga imbitasyon. Kalpasan na, mapantakitan ti pinadait ko at trahe di boda. Nalpas mo't nga tan? Ninyawag kita ni Mike. Dalpas mo ti pinarami ta wedding ring. Makamumutin ni Santi, ti panakaarko si Simba na pagkasarantan ta. Ken, ni papati makamoy ti reception. Makaangayan ti kasarta. Ramil, magkaragsakan. Dandanita na disgrasya.
Kapit ikilala pa ng rakop mo kanya. Sorry. Sayang ano saan matuloy, di kasarad ka. Kablaawan kayo, iti panagkasaryo. Sapay kumata na nagsak kayo, iti panagdendayo. Agyaman papa. Congratulations kada kayo, Ramil. Marquez. Kadmana ni Peter. Ramil, Chari, kablawan kayo. Peter, agyaman ako, Nay. Ay nanay, baglagan ta kinuyog mo ni Marie Chris. Ta kayong matanda sa maruno. Ngam saan kami nga pa yan? Ay, mabitlag. Agkukuyog tayon kada Peter na mapan iti pakaangayan ti reception. Okay, papa. Saan mo nga ilingad na katiluhan, Marie Chris? Mawatan ka. Agyaman ako, Nay Peter. Itilaksid ti pa ng paay ko kan kay di. Nagtalinaid ka anapatek, agayam ko. Ulitak. At daa ka kangayon iti sipay mo. Tulungan ka makalipat. Pang-aasim. Pakawanan nak. Amok ang sakit palang kan kati amin. Ngayon palubusan na kumaamang iparit na iti panagayat ko kan ka. Agyaman na kiti panagayat mo. Nga mamom, mapampanunod ko. Dahito ingatan ti dusak iti kinaambisyosa kiti. Saan ka mababalaw? Gagamay lang iti tao ti agarparap. Marie Chris, saan mo kumaalip-lipatan ti umisam? Mapaya siriring kapela. Makapada kasi tisikog mo ni panagpuypuyat mo. No, diyan ako mamabain kini, papa. Kaya't kapag sasawan ka, bayatan ti panaginom mo, iti sanas. Ano ti balbartagam, ha? Saan mo na problema dita? Tinapatigbat langing ka kat ti panangikasar ko king ka. Ken panakatungpal ti kinambisyosam. Awanan ka iti ba? Sige! Tinumpala ka. Sige! Pagkasam ti magpalas kanya, takita at ti mapasamak iti anak mo. Tapnoy bagatan ka. Saan na ka nakayat ni Marie Chris? Kaputa na rukup ka. Nalaka ka ama sulisog. Oh, anya. Kit-kitaan nakmutlatan. Saan ka mutin ngagtimtimik? Maragsakan na klaing. Itaman lang na umisam ka. Nakapimpintas ka. Agyaman nakin ka, Peter. Si katiga po na ang mabukil ko manan tibiyag ko. Anya ti kayat masawan, Marie Chris. Pinampanunod ko. Saan ka matgayam ang narigat nga ayaken? Nukasta. Aklo na mo ti panagayat ko. Aklo na kon ti panagayat mo. Amo kasanak tong agbabawi iti dayto ya pangeteng ko, Peter. Gaputan na panek na kakon.
No kasano ti panagayat mo kanya. Oh, anya. Kit-kita anak mutlatan, Peter. Saan ka mo na makatimag? Maragsakan naglaeng. Itaman lang nga umisum ka. Nakapimpintas ka, Marie Chris. Agyaman nakin ka, Peter. Si katiga po na, anabukal ko man ang tibiyag ko. Lukas ta. Aklo na mo, di pa nagayat ko. Pinampanunot ko. Saan kamit kayo manarigat ngayatin? Aklo no kunti panagayat mo. Katamok asa anak tong agbabawi iti daytoy panggatan ko. Daputa, napanik na ka. No kasano ti panagayat mo kanya. Agyaman aklaw na, Marie Chris. Jack namaan nga iti kamaudyanan. Ayat ang nakmatlaeng. Nagbeduta kiti nagbalin a panggitang ko iti. Mabalin na. Asaan ko kumaan na padasan tinagsagapa? Dagiti nagarubo sa luwam. Masukatan iti isam. Ikarik. Agbalin ang naragsak ti ayan-ayat ta. Namnamaig tayo ta, Peter. Kaputa mariknak ngay ayatan nak. Isoan asursuro kamitten nga ayatan. Isumat lang ang naragsak ka asimbang pa. Kablawang ka anak ko. Nagunod mo matlaang ti panagayat ni Marie Chris. Ba nagapakaragsak klaunay, nanan? Asino ti makaibaga pinaay na kaidi. Gapo ta arapaap na amakaayan-ayat ti papna. Ngam inagaw mo't ni Chari agayem na ni Ramin. Anak karkaro man ti kinaambisyosa na. Lumabalin nang. Diyak kumakayat ang makangag iti makapadakas ka ni Marie Chris. Lading ita no nasair ko tirik ng Peter. Ti amok. Saan na pinanggap ni Chari asulisugan ni Ramil? Ngamin. Agpada da idi anabartag. Gas at laagasat ako nada. Amok adi mo kayat ti agsao may panggap iti gayem mo. Kababain kini sa Romano. No, amom lang ko matipod no. Kaskastrak ni Sir Romano iti opisina na. At na pa na nabiit itay. Tagsupligayam. Ay, ito'y man, ti ko na, Ramil. Di mo na matultula doon ni Peter. Sandak man nga dilig ni Peter. Papa. Kapay nga taa masuron ni Ramil. Apay, nakarupangat ka. Nagsubang kayo kadimanan kini Chari. Papa. Anya kayo mo tayo. Dengdenggan dagiti empleyado. Pasensya kan, Peter. Papa, mapantay iti opisina. Kasla saan pa anaawat ni Ramil ti panag-asawa daken Chari. Kasanong tulanan Intun maamuan nang agayan ayat kamin ken ni Marie Chris. Kunaklakit din o asino itay abalasang. Saan kamutan analasin balasang ko? Nangaw kayo gayam, Nana Esther. Ngumpun no, apumin pintas ka balasang ko.
Talaga akan tiyawan dak, ha? Amok nga dan na ibaga ni Peter kada kayo. Maipanggap kada kami. Maragsakan na para kada kayo. Agyaman na, ta itilaksid ti kinano mo ni Peter. Nasursurom nga inaya. Nagnakumakon, nana. Nami iris kon dagiti nagbitutak. Rumbangan ni Peter ti inayat ko. Ngamin, adamot na saya at trabaho na. Eto na ang araw natin. Apag iswaro mo arak iti opisina, itay dumting ka. Oh, apay, pagpasyaran ta ka di. Mapantapay lang nga igit ibay-bay. Buyaan ta ti ilalan nagtiinit. Wow! Kayat ko dayta. Nagromantiko ka mo? Nagbit ka na kailiw-liwagan. Adadagos ka sukat ni Ramil? Chari, saan ka kumamat ng agiskandalo? Marie Chris, lumugan ka. Peter, awan ti parikot. Aggayam kami latakan ni Chari. Sa bali lang agpaisunod namang papapintas kan kanya, Marie Chris. Anya nga tatirik na ni Ramil. No maamuan na nga inagaw mo agayam na ti sigod. Akaayan-ayat na. Ulitak tinaibagak idiken ka. Uray anya tinapasamak itinagpaitan ta. Aggayam talata, Chari. Ngam pangaasim. Di mo ko man riribukan tibiyak ko. Girl, I need you. I need your love. Simangpot kagaya man, Chari. Pagsarsaritaan da ka itay kini Ramil. Daklang araw din tatyan mo, managruar ka pa ila. An nadam ko ma ti bagay. Masapol anasalon at atuma o ti apo ko. Papa, mabalin ka di panawan na kami pailangkin ni Ramil. Adala na patag ngay bagakan ko, ana. Sumro ka kuman iti kwarto. Uray, tadamtangkan. O sige, panawan kayo. Anya tinapatid nga ibagam kanya. Tamasapol pa'y apumanaw ni Papa. Man ano amang gagna? Saan ko ama gustuhan ti panagis-isa mo? Saan ka di aday ito panagis-isem ko? Tinakikirikiriyam kanya. Ibagamon no anya dayta, dupela palikaw-likaw. Sigurado maklat kay ti dayto amamuam. Amom ka di nga agayan ayatan da Peter kan Marie Chris. Anya ti kunam? Kung nagtupay ka, tamakigtot ka. Ita na napanagnagak ngay ayatan pailaang ni Marie Chris. Katagsilos ka. Ramil, ureg selosan. Amok nga awanan ti mabalin. Sana ka nakayat ni Marie Chris? Amok ka nasakit para kan ka nasingad agayem mo tinangisukatan ni Marie Chris kan. Sumardanggan. Sumberkan iti kwarto ta. Okay, panawan kan. Tapno makapagmaymaysa ka nga agpasana ang Ramil. Ha? Lokamat ngamin ni Marie Chris. Gaputagayem nak anangagaw kan ka. Ha? Sa balimot nga agad balas kan mang pasakit. Ay, pasensya kay na kuman papa. Makatutulog at pailaan. Sana kumapayamang mangon no saan da kami apinaraing iti katulong. Aldawan,
ang mga numalado manan ang mga opisina ni Ramil. Apay, asaan kayo nagkuyog? Maturog pa lang, Papa. Check na po tanti sa sarak na iti si Ledmi. Naangot kong hagat arak. Naginumpay lang, hindi Rabi. Amok na niya ti pagpaspasanaangan na, Papa. Malaksaw lakit di tinaamuan na kanyak. Nga agayan ayatan da Peter kan Marie Chris. Anya, awan tinay ni Peter kanyak, may panggap iti dayta. Kasla na singid kayo unay kin ni Peter, Papa. Chari, saan la ang empleyado? Ti pangibilbilang ang kingkwana. Kasla anak ko ni Peter. Dandanitan makadano niti pagtrabaho. Saan ka mata nagtimtimat? Ang mga numadisgrasya tapay, no jak ipas nagtiag maneho. Natanang ka nga agpay sungag maneho. Kasla na unag ti pampanunutan. Apay, anda ka di pa kariribukam? Indanon lakit din ni Chari ken Ramil. Nagay na yatan. Anya ko ma. Awanan ti bibiyang ko dita. Agasawadan ka ni Chari. Ang mga nanyapit ipanunutin na. Nangirunan umaamuan na asigod ang nagaramakyan ka. Agyaman na klaunay iti daytoy, Peter. Mapangnamnamaan ka ng empleyado. Araramidok lang ti trabaho, sir. Isumot lang kayo nga awang kahit ilam isam. Takaman kayo di opisina ni Papa, Peter. Iniyag ko ti imparami ti papang mo, Ramil. No awanan ti parami di kanyak. Agsubi ako ni tilamisaan ko, sir. Sige, Peter. Paayaban kang tulatan kini Michelle. Mabidlaan. Ang San ka pa ya pumanak, Peter? San kanto pa lang agaw awid into malam. At dapapananta. Talaga gay masan kami ninom, Peter. Pues, sana ako nang agpalpalikaw. Puno ka din amuak ni Chari. no may papan kada kami kan Marie Chris. Wen? Pudno. Sapay ko mata saan aday tatimang dadali ti panagayam ta. Naglakalagit din na makalipar kanyak. Ramil, sapay ko mata saan ka agumuray ti dati mo ibagak. Awanan ka po na nga ayatan na kapay. Pag-asawa kayo ni Chari. Kasladyak magustuhan na itang imbaga mga Peter. Amom, pagpagapog lang di pa nagpagayam ta. Ngam sigurado ka ngay ayatan na kamat. Anya? Napilitan nak anang ikasar kini Chari. Gaputa masikugan. Ngam ibagak king katipod no. Ni Marie Crispay lang tay ayatak. Anya? Dahil ti karit ko king ka. No di mo mapaanugot ni Marie Chris nga paikasarkin ka. Sa napudno ngay ayatan na ka. Girl, I need you. I need your love. Gapo iti daytaan na ibagan ni Ramil. Pagduado-an lakmetan. Marie Chris. Apay ati kakso.
Masapul ka di. Ang makikasara ko kanta. Tapno mapanak ni kang ngay ayaten ka. Pangaasim. Saan ka kumangagsangit? Siya kaya na masaktan ka. Pagawanan na kuma. Ngam na dahi tati uraya mo pamanagnak. Sige. Na nakasagana ka lakit din ang mga ikasar ka niya. Apag iso, arumwara kiti kwarto kitay, mangag ko ngagdaytayamudom ka, Charay. Awan ka di pa'y ni Ramil. Day tangar ti pakasurunak papa. Tabiin. Napanandangatan. Napanandang at akinipit. Nuapay nga minasan kayo pa'y lang ang nagkuyog ang nagawin. Ay, saan nakadingin baga kada kayo no papanan na papa? Tiyam mo klaang nagkuyog da kini Peter. Napanandangatan ni Peter. Awan ti makita kadakas na iti panagkuyog da. Kas nagkabsat nagijay iti kinasangad ti panaggayam da. No day tati ko na yun. O di iso. Ang mga miso nagijayan. Ah, siya akong ti mangilukat itirwangan papa. Ay, nabartak man nga ta. Pay aklat ta kumankat nga. Saanan? Tapman kaming agsubang. Tinapatikkan na kita. Kat agasawa kami. Saan ka pa'y matgayam anak katurugan ako? Pampanunutom ka di pa'y laang tinagsaritaan nyo kini Marie Chris? Marik na ka na sa air ko dirit nga nanana. Kaslag dua-dua ak no pudno nga ayatan nak. Apay nga minapagdwa-dwa. Marik na met kat no pudno ngay ayatan na ka. Ang day tanga taa talaga, di pa kariribukap. Nakasagana ka nung agpaikasar ni Marie Chris kanyak. Nunam na maaklakit di nakasagana ako. No, awan pa'y umdas nga urnong. Ay, agtutur ka pa, Peter. Saan mat kiti sakit tinakam ko nan? Ngam kas lang nakarit ti kabalak. Sa bagay, at damat kit din na talaga da pagtrabahwak. Tapno sangwak da kita abanag. Maturog kalatan. Napanginuray na pala. Kapadagas iti kasasaad mo tagpuyat. Nagdakas tigkasat ko ito nagpasngayat. Mabalin mo asublian ni Marie Chris. Napalit at ibagbagam. Kahit pun sakit di ngagsubang takatrabrabi. Amo ka ni Marie Chris lang tayayatam. Ako nga ambisyosa ak. Ngamasan ko apin na no timang sulisog kin ka. Nagpada tayo Diana Bartek. Ngam nalpasan. At danto na nakta. Kaslagkapsat kami kini Peter. Katjak kahit ani Marie Chris tigapuna ngagsubang kami. Amang ano kaguram ni Peter. Numaamam da ito. Anyaman ng data. Ay saanan. Amang ano saan kan ang makaturog. Ay, makaturog ako na. No di mo kahit ng ibaga, makamo ka. Ngam dahil titibagaking ka. Yak kahit amang parnway ka itisan mi apag kinawatan kindi Peter. Uray ka na sa papay, Marie Chris. Mabigat na pailangan. Peter, saan ko maasabali ti pangipapanam iti naibagakken ka iti rabi eh. No nasair ko man tiriknam. Pakawanan ako man.
Pasak ba yung inaklon mo ti panagayat ko, ha? Amo man ako rapayak. Pasensyakan. Jack na alwadan ti imbagak. Kidawagkin ka. San ka kumangang tuha-tuha? Am-amu ka na yan? Kat nasursuro kan nga inayan. Saan ka pagduwa-duaan? Imbagak lang no anya tinagsaritaan mi kin Ramil. Si kapay lang ti ay-ayatan na. Santa na pagsaritaan day tabanag. Agurdar kakit din, mangantan. Abay ta. Pumayan ti waiter. Dandani nagpas ngay ni Chari. Kat aklunan na kumantikin na pudno. Kan naikari siguro na isudan ti agasawa. No dayta ti parikot ni Peter, no kaya't nangikasar ni Marie Chris, siya ti mangigastos iti panagkasanda. Anya? Nasayat mo no agasawan da Peter ken Marie Chris, barang agtalnamat ng tibiyag da Ramil ken Chari. Da ita ti pampanunutek Romano. Mabutingat nga ang mga numadadaol tinasingad a panaggayam dagiti di agam among agkabsat. Urayak ni Peter, kasarita nga alukuyon na ni Marie Chris nga kasarda. Siyak ti makaammo ti amin ang magastos iti panagkasarda. Romano, Esther, kurang pa dagiti aramidak. Tapno malitupak dagiti nagkurangak iti anak ta. agyaman naklaunay Romano. Uray saan pa siya tiin kasarmo. Podno ka di tinanggag ko. Ah, Nanang. Kasanoan ni Sir Romano ti amak. Anong dayta ti problema ni Peter? No kaya't naningikasar ni Marie Chris, siya ti mangigastos iti panagkasarda. anya? Nasayaat mo no agasawan da Peter kan Marie Chris. Barang agtalnamot ng tibiyag da Ramil kan Chari. Da ita ti pampanunutik Romano. Mabutingat nga amangan no madadaol tinasingad a panaggayam dagiti di agam ammong agkabsat. Urayak ni Peter. Kasarita nga alakuyon na ni Marie Chris nga kasatan. Sakti makaambo ti amin ang magastos iti panagkasata. Romano, Esther, kurang pa'y dagitar aramitak. Tapno malitupak dagiti nagkurangak iti anak ta. agyaman naklaunay Romano. Uray saan a siya tiin kasarmo. Podno ka di tinanggag ko. Nanang. Kasanoan ni Sir Romano ti amak. Tangay, tanangag mumula. Saan kamin ang makapagulbod kinidanag mo? Anak ta ka, Peter. Kasladyak mamati. Apingin limod yung kanyak, nanang. Anak ko, pakawanan ako ma. Saan ko man arumbang ama-amwang pay daytoy. Peter, pakawaran na. Dinggam, ta istoryaan making ka. No, apay asaan asak, tinariingham nga amam. Ni Easter, ti umuna akayan ayat ko. Ikasar ko kumain din, tamasikog. Saan anasalonghasing na di baba? Diyak ko man kayat amay palagit ti amin. Na nabayagan anaawat ko ti amin. Dak amo nga dakasta naglasatan yung apan nubok, nanang. Oray no kasta, saan kayo abinaybayan?
nalimot asinustuntuan kayo. No adaman nagkurangan ni Romano nga amang Peter. Saan nataan na din na? Ni Romano, tinakaam mo amin ang nagastos mo ang nag-aral. Amok tiriknak ti mabaybayan, Peter. Isuan pa ni Mare Chris, ti kayan ayat ni Ramel. Gaputan na si kuganda. Pinagkasan ko ida, kini Chare. Jak amo na rumbang ti sawag. No apay ang nagtukyada, ang nagpay kasar ni Romano, hindi mata iti asawa na. Nakaanayin kanya, nga imparik na ni Romano, ti panangipatig na kadata. No paisaan mo ka amo. Imparik na ti kinaamaking ka, Peter. No napanunot yun kini Mare Chris ang kasar. Siya ti makaambo ti amin ang magastos yun. Wala kayong matinarabian asimang pat, papa. Napangkay samot ng pasyari ti balasang. Ha? Anyo na ita sa asawam kini Baba Chari? Saan ka kumangagbali na bastos? Amil, jak kayat ngagsubang kayo ngagasawa. Ay, panawan ka manlangan. Kat si kamat ng Ramil. Nakaungot ka. Mangrabraba ka klaang mata. Oh my God. Anya ti mapaspasamak mo, Chari. Kalata. Nagsigal ka dyan ko pa. Nagsakit. Baba, itaray tayo ito ospital, Chari. Manipod pa idirabi Peter, saan ka na matimtimag? Kagura na kami kini Romano. Nanang, jak ni namnama. Isumata nga nakaas-asidag tiritnak kan kwa na. Isugayam ti amak. Sapay kumata saan mo akagura. Uray saan na taan na danaan, saan na taabin ay bayan. Ket inmanugot kayo latan. Awan ti mabalin ko. Naturay una iti inana. Saan na kami kumakagura anak ko? Saan kayo akagura, nanang? Patpatgan kayo unay. Mabailakin ni Sir Romano. Ni Papa. Tanakasaysaya at kanyak. Ngem ni Ramil, Ne, apay ni Ramel. nasingid kami ngaggayam. Arik nagkabsat kami. Anyan to nga tati mariknana into maamuan na nagkabsat kami gayam. Girl, I need you. I need your love. Peter, saan ka man na matimtimag? Ang mga noan niya manon ti pakariribukam. Saan ka madanagan? Ay, ayaten ka unay-unay. Ayayatan ka matunay, Mari Chris. Sige, agistorya ka latta. Napasnoy ka kiti panagmanayhok. Amangan mo, pampanunutem day di na ibagakin ka. Atapno mapukaw ti panagduado ang kanyak. Ikasarnak. No, nakasagana ka lakit di. At danto sa bali agundaway a pagsaritaan ta dayta. Kaya't ko naragsaken ayat ta, Peter. Wen, Mari Chris. Talaga ang naragsak. No pa jak ni namna mga ayaten nak.
lading nitek. Jak na amiris adagos no kasano ti kinadarisay ti panagayat no kanyak. Saan gayam laeng akinabaknang timang paragsak iti agasawa wenno agayan ayat. Nasken gayam tinapudno apang mateg. Wen, pudno la unay dayta. Jak ko man kayat ti makasao maipanggap ka ni Chari. Ngamin maasya na kitigayam ko. Nga mamok, saan daan naragsak iti panagdemnada ken ni Ramil. Saan laan napatagkanyak ni Ramil kas may sa agayam. Ngimket di, kas lapud no akabsat. Sikapay lang namin ti ayayatan na. Pangaasim, saan mo kumamot asawan dayta? Mari Chris, kayat ko ang naragsak ti panagdenada ng agasawa. Hindi sumlatan iti lamasaan ko dayta, Peter. Sa akin to madamdama. Ale, pulawak pa ilang. Langayon sa tinapuyatan unay, sir. Patpango na nitay, makasangpot kami manipo di ospital. Pas ngayon ni Chari. Iditing nga, tirabi. Isumot lagayam. No kasta, saan ang makaumay diti opisina ni Ramiro, papa? Ura itada ka ba't, Peter? Ad-adda, mapangnamnamaan ka, ngamti kapsat mo. Amangan numanggag na kayo ni Michelle. Kaya't may istorya na kadagiti empleyado dito eh. Dumanon tayo kan Ramil. Saan ko pa'y anay bagbagaday taabana king Kuana? Aywan gayam. Nakapagsarita kayo ka din kini Marie Chris, may panggap iti panagkasaryo. Saan pa'y papa? Adda ko makidawag kada kayo ng mabalin. Kaya't ko ano kasar kami kan Marie Chris. Saan na kumaamaamuan nga anak dak? Kayat mo, ti agilimod, iti kaayan-ayat mo. Inayat nak ni Marie Chris, papa. Uray na nung mo aklang. Kaya't ko ngagtalinad akas tati panagkita na kanyak. Sige, Peter. Mawatan ka. Banag apang dayawak keng ka. Daduma lang ata. Agpasindayaw dalaki dek. Agyaman nakiti pa ng sarungkar mo kanyak dito hospital, Marie Chris. Saan naglata na lipatan agayem mo? Agtali na daklata na pudno agayem mo, Chari. Namuakan ni Peter nagpasngay kan, itay sinukon nak iti pagtrabahuak. Nanigata nakiti pa nagpasngay ko. Kunak numataya kun. Madlaw ko nga rod. Nakapsot ka pa'y daan, Chari. Ay, jakton maunit ti aganak. Nagkrikat kayam. Oh, kat. Da kayo matngay. Kaano ti kasaryo kin ni Peter? Saan may pa yan napagsaritaan day taabanag? Chari, saan akong nga agbayag? Kat, inton makarwar kayo. Ijay tulaangan balayo sa rungkaran da ka. Kadwak to ni Peter. Saan ko ang mababalaw ni Marie Chris no apay nga agsidsidaaw akaba alam nga ipaayan itinagarbo akasar. Ang apay ngamin ang masapol apagilimida. Nang, naibagakon kada kayo tigapuna. Kaya't ko ngagtalinaed, doon niya ti panakam amo kanyak ni Marie Chris. Maawatang kamikit di itaday ta akalintigan. May sapay apang panunutek. Sigun matlaan kini papa. Pulos nga awan imparperipilip na kan Ramil. Ngagkabsat kami gayam.
Ay, anyan to lang agpayso. No, mamon ni Ramil agkabsat kayo. Jack, amo no kasano kabayag ang mailimod tayo ti amin, nanang. Ngam ko ma, kaya't ko ang naragsak ti panagdanami kin ni Marie Chris. Uray gagangay lang ti panagbiag. Girl, I need you. I need your love. Arak manan ti sangsangwom, Ramil. Kunat mo nung nagbalbaliw kan, tanay pasgayan ti anak iyo kinitsari. Siring kayo ba malagayang, Papa? Amok, no apay ngagbarbartak ni Ramil, Papa. Ha? Maluksaw lakit dita, makikasari ni Marie Chris ken ni Peter. Anya dita sa asawam. Nagsublikan ni ti kwarto ta. Mga namakariing tubing. Saan ka di apod no ti kunak? Agasawa tan, kinagan anak ta. Ngam ni Marie Chris pay lang ti ay ayatam. Sumartan ka man. Pagkalma ka laeng, Chari. Sa akong ti makamo ang makisarita kini Ramil. Song. Pasensya kayon, Papa. Binaybayak lang ni Ramil ngam nalabasan. Damat puso ka masakitan. Ako ka ambisyosa ak. Ngam saan ka sinulisog. Nabartag ni Ramil de Rabii, kahit saan pa yan nakaringit ay. Ay ngam sa nabali. Tatakamot akaduak dito yung opisina. Saan mo takas di asigod ni Ramil, Papa? Ibagak nga ta, noon niya ti pagbarbartakan ni Ramil, kan pag-apahan da kinitsa. Ay, wan gayam, Peter. Kuyugan naktuman inton mana. Sige, Papa. Awagak to ni Marie Chris. Ibagak ajak masukon. Ura inton Sabado nga ituloy min nga asikasuan ti panagkasarmi, Papa. Sige. Ituloy ko ti araramidak. Sige, Papa. Mapanak matin itinamisaan ko. Ay, simangpit kagaya man. Ang awan pa'y mat ni Peter, Marie Chris. Apay, saan kayo ang nagkuyog? Ada ka no na panandakan Sir Romano, nana. Amuyo. No mabalin laeng. Sa anak apabor itinagarbo a kasarmi. Ay, may kaglisto lang at atidilak. Ada nagsardeng at kotse, nana. Ni? Saan mo tati kotse ni Peter, dayta? Ni Ramil. Amo ka nagkuyog da Peter ken Papa. Napintas tayo da gundaw panakisarita ken ka. Nabartag ka, Ramil. Apay nga, Micah. Diyak kaya't ngagsubang kayo kan ni Chari. Gapo ka niya. Sigapay lang tayo, tek. Kinamok. Sakpay mo lang tayo ayatam, Marie Chris. Apay ka di adi mo inggaan, ariribukan ti biyag ko, Ramil. Tapno ibagakin ka. Agbababawi akno, apay asika tinayat ko. Ano? Naglaka ka na nakalipat kanyak. Diyak maawatan no apay ariribukan pay lang ang tibiyag ko. Tapno anya. Anya ti panggap mo, Ramil. Lapdam ti panagkasarmikan ni Peter, kasta.
Nalimad ti loko. Yak amo nga da nalimad na panagayat nakin ka. Saan ko man arumbeng amaamuang pay dayta. Sakbay anagayan ayata. Nabayag idin anagar-aram ni Peter kanyak. Anya? Pinaay ko. Gaputa arapa ap kumet at makagasat ko kuma. Kit tinarangrang ay ti panagpiak na. Ngamdakkel gayam abindot ko ti amin. Gaputa ag sagabaak. Iso at pangaasim, Ramil. Umanaw kan. Saan mat gayam at ikotse ni Peter tinapan iti balay da Marie Grace? Saksangpot pa lang ti anak ko. Nang, padpadaan ang daksamet. Saan pa matarabi iti ko na ka? Kwa nga main, anak ko. At da nakitak ako tse, anapan iti balay da Marie Grace. Kunak no nagtiritsu ka ije balay da. Anya ti ko na yun, nanang? Asino nga tati akin kutsi iti da ijay. Oray tanang rabi kami ka ng papa. Umalatiwak iti balay da Marie Chris. Naamwag ka ni Marie Grace ang nagkuyog kayo ka ni Romano. Isuan ng rabi iaklatan anak ko. Nagistayan ako na itong pana. Naimbag ta nakapig ko ti manipela. Kan nakapagprino ka takos. Nakapungtutak la unay ti dayti anamak. Magalwad ka kanyak, Peter. Yak kahit na madadal ti panagayam ta. Nung gapoy tinamuak ni Marie Grace. Panabayag kaya man aluklok mo na. Manglilipot ka, agayam. Nagistayan ako na itong para. Naimbag na nakabig ko ti manibela ka nakapagprino ka dakos. Makapungtutak la unay itinamuak. Agalwad ka kanyak, Peter. Diyak kaya't amadadal di pa nagkahinta. Ngam gapoy tinamuak ni Marie Grace. Ano payag gaya man naluklukon na. Manglilipot ka, agayam. Anya ti ko na, Marie Chris. Imay dito ni Ramil. No kasta, taylogan natin nakita ni Nanan. Well, madanagan na, Peter. Amangan kit dino. Nariribukan na ti kasata. Apay ko mga aramitin na tikasta. Tiya muna. Iso pala ang tay ayatek. Katap no mamingga. Impudno kon kan nga idi pala ang katagar-aram kan kanya. Apay nga imay pailaan. Numaamon na ito ni Chari. Ang mga no iramraman nakaakagura. Awan tinumbang nakagura na. Sana pulo sa nagbaliw, ti pan nakilangan ko kanya. Imbirang ko pala ang agayam. Tamok. Sana ngayong gagara, ti pan nakasulisog na.
Basol ni Ramil ti amin. Tanarukop iti sulisog. Nabartag ka man na si Mangpat. Nalabasan ti panang paspasakit mo kanyak. Hingga maturugan! Amok nga pa yan nabartag ka. Nasakit tinaka mo ang makikasaran ni Marie Chris kina Peter. Nabalin ka din ako limag ka. Ang sakit tiyolog. Ang mga sana ka makapagtipan. Kapa nga, pangpanag. Sige, daranag. Saan nakapilitan, Jory? Namin nanon nga imbagagkan ka. Diyak nagayatan tinapasamak ka data. Kamsala nga siya ti masakitan. Tapnoy bagagkan ka. Padat matlang ambisyosa ni Marie Chris. Talaga kadiyasan ka sa mardang. Siga-tiga po namin dagiti Ramil. Saan ka ko mga anak tibak na? Saan ka kumamat ang kinayat ni Marie Chris? Amo ka na amuamon ti amin, Ramil. Ngam sakbe anagam amo kan nagayan ayat kami kan Marie Chris. Nabayagan nga ni sardang ko tinagaram kan kuan. Manglilipot ka agayam. Saan na pudno dayta? Awatem ko man ti kinapudno. Ipamaysam ni Chari. Kat palubusan na kami kan Marie Chris nga agragsak kan agulimak. Siya kung ti ayayatan na. Awan ko tibain. Peter! Saan mo balsan ni Ramil? Saan mo atutupan ti kapsat mo? Anya ti kunay baba. Pagkabsat kami kini Peter. Kasano na pasamak dayta baba. Apay adi kay sumangbat? Saan ko man arumbang amamwampay daytoy Ramil? Ken sana daytoy ti umno a panawad. Nukasta. Pudno. Kat ni Peter. Amo na pa yun. Nabayagan nga muna nga kabsat kami. Babit pa anamuak, Ramil. Agulimag ka. Saan nasikat ka sa saritak, Peter? Ramil, pagkalmaam ko matirigdam. Umun-una ang nagbalin akayan ayat ko ni Esther. Sikog na idin ni Peter, idi pinilit nak na di mama nga ikasar ko ni mamang mo. Diyak kulos nam naman dito eh. Mapagsisilpo kong dagiti pasamak, papa. Isumot lang nga nakad-aduti ipapayo apabor ni Peter. Mabalin ko ka din ti agsarita. Maragsakan ak. Idinaamuak nga agkabsat tagayam, Ramil. Dahil Ramil! Saan na ko ngayon tala? Girl, I need you. I need your love. Pasensya ka, no nabayag ti panaguray mo, Peter. Napatag namin ti naramid ko iti HR department. Peter, nangig mo ka di? Kasta naunag ti pampanunutan. Ti pampanunutak, papa. No saan na ka maawat akabsat ni Ramil? Ang mga ad-adda pa yan nakagurgura na.
Awan, tirumbeng apangguraan laking ka. Awan ti baso mo. No may panggap kada kayo kini Marie Chris. O sige. Kasaritak to na impag. Michelle? Lukat naman diri daw? Oh, ni Mat Peter, tinadanon ko akadwag ti opisina yung papa. Ni Ramil? Tsaka mo no sa dino tinapananda. Talaga day ay alalaki. Saan na pa yan ama ipasnak ti agtrabaho? Sumat lang. Anakas asidig tirik na kini Peter. Agkabsat kami kayam. Hindi ko mawatan tirik na ka. Aglalo kita kasardan kini Marie Chris. Apay ngamin. Ajak mo't lamalibatan ni Marie Chris. Ni Jackie. Hindi nga ratibaga na kanya. Hello. Naggabuha kay opisina yo. Katawan kay Jai. Sa dinutayan mo. Agawid ak tenton madamdama. Nabaltag ka manan? Sa anak pa yan na Bartek. Umaakon Ramil. Numapunuan ka. Panawan ka langan. Amo, kasan mo kabalan ng ramidin na ito? San ka di ada ito'y tinararapa mo abiyag? Ipak man lang di cellphone ko. Tapos saan akong amasinga. Gapo, itinahimatangak apanangdangran ni Ramel kini Peter. Napilitan na ka nang ipundo ngagkamsat na. Anya? Apay adinangran ni Ramil ni Peter. Gapu ka di kini Marie Chris. Saan ko pa'y nakasarita na imbag ni Ramel? Nakigtot lakit din ni Ramil. Di nanamnamaan nga agkabsat da kini Peter. Ang mga iramraman nakpay akagura. Awan tiga po na, akagura na ka. Sika, tinairuruman. Da kayo kini Peter, tinapaidaman. Saan na kami abinaybayan? Saan mo kumang iparik na? Anapat-patag ni Peter ng ni Ramil. At ayo day tayo ti panunod ko, Esther. Numay ka na kitinapintas agundaway. Kasarita ka na impag ni Ramil. Ito na ang araw natin. Nabartag ka lang araw din asimangpat. Ituloy mo pa ilang taginom iti arak. No saan na ka may patag? Pumanawak langan. Nagulima ka. Sumanaw ka. Ako kambisyosa. Kamulitak ka di manan nga ibagakan ka. Nagsagabak mo't lang iti danam. Pumanawakon. Tapno nawayakan ang mga gawin ni Marie Chris ni Peter. Dari, saan ani Marie Christi ka puna iti pagbarbartakan ni Ramel? Papa, saan tapay nakapagsarita na impag, Ramel? Ngamasapol ang mamuan ni Chari na ito'y tapno malawlawagan ti panunod na. Tsak namnamaan nga awagan nak, Chari. Rabi unayan. Ada ka di ibagam kanyak? Ha? Agsasaubot ka. Dahil di maghanap ko, hindi kinambisyosa ka, Marie Chris. Tiyagon ka pa lang pa. Panawag langan ni Ramil. Anya? Ang piso, natungpan ko ti harapap ko.
Gaman niya ti mama ay tinamaya sagsagapag. Magsagsagapag man. Chari. Anyan. Kakaasi ka man. May sursuro takpayan nga agluwa. Asam na na yan. Mag-asawa kami, hindi ka natapayan anak mi. Si kapay lang, kaya yatod na. Chari. Ituloy mo lang nga iparik na ti panang ipateg mo ken kuana. Naumakon. Iso na sa isayat lang na panawa kong tapno na waya sublian na ka. Saan to ang mapasamak dayta, Chari? Ay ayatek unay ni Peter. Natulagan ti kasarmi. Girl, I need you. I need your love. Masya na kini Chari. Awan ka dito sa bali ana ibaganakan ka. Awan mat, ay jay laang mat. Apay ka di. Sakbay sa bali ti pakaamo mi ti dayto ay Marie Chris. Nasaysayat lang ni ipudlokan ka. Agkabsat kami kan Ramila. Anya? Saan ko man arumbang nga mamampay. Binaybayan na kami nga agina ni Papa. Ito si Kugnak. Kat ni Mama ni Ramil ting kasarna. Kasta ka di. Amok tiga po na. No apay adi mo kayat ama-amuak. Nga anak na kagayam tibak na. Agluluwa ka. Diyak kaya't amasahir tirik na, Marie Chris. Pasensya ka. Diyak nagawid ang tirik na. Ngamin, ay ayatan ka. Peter. Saan ka kadi, ama asyan kini Chari? Manipod nagdin na kayo, na imatangak ti adon ang nagbalbaliwan na. Papa, Nasaya at tasaan ka anabartag, tapno makasarita ka na imbag. Akum kuma ti kinapudno. Ayatem kumaan ti asawa. nasursuro kon nga inayat ni Chari. Ngam apay akayat mo ariribukon ni Maricris. Iho, pakawanan na kuma. No inlimid ko akabsat mo na ipita. Anyo dayi, Papa. Oh, Doon sa matanda ka sa napasamak iti anak ni kini Chari. Nakapuot kagaya man, Chari. Imay kami ka ni Peter. Tanaamuan mi ti panagpanggap mo a panagpakamatay. Apay nga naaramid mo ti kasyay. Marik. Nasaysayaan ako ni Busaran ko man. Tapnog patinggan, nagsagabag. Chari, saan ka kumangagsangit? Magapadakas iti kasasad mo ti panagladingit mo. Nakapsut ka pailaing. Pakawanin ako. Ay, tingka, Chari. Amir, agyan
Ako na. Ay, ayatan ka. Chari, saan kaming agbayag ha? Adupay ngamin ti asikaswan mi, maipanggap iti kasarmi. Kablawang kayo. Nagasa ti kabsat ko king ka, Marie Chris. Agyaman ak unay, Ramil. Naawat nak matlang nga kabsat mo. Pakawanan na kadagiti nararamid ko king ka. Aro ti basol ka. Basta matang iti asawa. Oo. Nakairot man hanti pa nangarakop mo kanya ka. Apay nga, agsangsangit ka. Ramin, podno ka di ngay ayatan na. Wen, kat pakawan na ko ma. Amok nga do tinagkamtutakin ka. Naamiris ko adatati na ikariti tong kalmaysa. Agyaman ako na eh. Agyaman na ispanak iti panagpanggap kong agpakamatay. Tiyak ko man marik na ti panagayat mo kanya. Kat makonsensya akto ko ma tong palbihag. Oh, apay kas ti panagkitap kanya. Amo ka, saan ka pa nang amamati asyak tinaasawam? Numaminsan naangaw ni Gasat. Kat kabayatan ti panagdinata. Nariknak, tinalaos a panagayat mo kanya. Kablawang kay Adwan. Talaga nagwapo ti kabsat ko ah. Kat saan ka mata nagpati, oh? Kaslay tala nga madlaw ko, ha? Agkakaingas kayo magayam. Siyempre, kabsat kami gayam. Agyaman kami iti idadarayo iti karagsakan na paset ti panagbiag mi. Kat napapakan nanang. Suran da kita sumungad. Opo. Mayat ti pa nagkibindang agabalayan na. Sumarunudan sa akin yung agkasar. Piliyo ka talaga. Marie Chris, awanan ti sa pulag pa eh. Adaanak lang ano din iti asawa na pintas kan nasingpat. Adapay padak ang nagwapo akabsat, ken nadungo nga ama. Malagip ko gayam ti jaya ni Papa. Amaki din natan kadakwada. Kayat mo? Kaya't ko nga din nata. Kas, iti nakairuwamak apan nakaamamukin ka. Awan ti kas iti gagangay pa nagbiag, Marie Chris. Tinapateg, naragsak ta iti panagdinatang agasawa. Asali sumarungkar tayo kadananang. Iti kasta, ad-adda asumingad ti panaglalangan tayo kadarambil kan Chari. Wala. Naragsak damutin nga agasawa. Rumbeng nga agpinateg ti agasawa.